sa bula vinaka na sema tu mai na yakavi ni vakadromu siga nikua, ena wase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu, ena yakavi ni Vakaraubuka nikua, thank God it's Friday. Ena yakavi vinaka edaidai, ni bula vinaka na sema tu mai na veiyasai vuravura, ena live stream, vata kei na vei kemuni na sema tu mai ena loma ni lori, taxi, na minibus, na motoka, vata kei au Mika Qalo. Ela na domoni. Alisi, ni bula vinaka. Au a tukuna, tukuna, tukuna tiko na aua sa oti, waraki rau tiko rau na marama rua, na rau na ciri, rau sa tu qo. Me rau mai dua vata kei keda ena iotioti ni aua, ena kena vakatetaba tu na Boeing 747-400, na Vakadromu Siga Airways. Meu sa bula re, bula vinaka marama naita. Bula vinaka, vakabula tale tani vei keda sara na marama tina ena vuku ni kena vakabutari tiko na ivakayakavi. Dina sara. Bogi ni Vakaraubuka, bogi balavu, donu vinaka. Ka vaka tale ga kina nikua, eda dau gunu tiki na levu na veivuke. Donu vinaka, bogi ni veibutuki, na butukai, na veivanua eso eda gole kina. E dua butukai tiko na laki matamata vaqo, Mikaele. Io. Au sa sisi. Rogoca, rogoca, au na oti ga qo. E kiso, e kiso. Dua na kaba bera na vakayacori tiko mai Moevuso. Moevuso. Moevuso Hall. Kerekere, discipline taka nomu bula. Au discipline tiko, sega qo na kena voice na kena bisinisi ni taukei vei kemudrau. Io, io. Dua na taxi base, na Highway Taxis and Tours, na nodratou kaba bera. Na oti qo na gole sara ga kea, levu tokoni tu kina. Na vakayacori tiko na hall mai Moevuso, ratou na lagasere tiko kina na Waitadralagi. Io. Kei ratou na cagi ni Deletoa mai na siga vinaka nikua. Sa dina. Sa solia tu na LTA na permit ni taxi. O sega ni sureti keirau kina. Au sureti kemudrau tiko, se bera ni toso tiko vakamacala, au tiko vakamacala. Tou sa veilalama kau tiko mai ena yakavi qo, o sa qai mai tukuna tu qo na Dredre Ga Mo Cegu, o sega mada ga ni butu mo sureti keirau. Sega, baleta ni o tukuna na veibogi ni veibutukai. Drau qai vakalewa mai na butukai, au sa qai vakamacalataka. Nikua na kaba bera mai Moevuso. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka na taukei ni koro mai Moevuso. Kei kemudou kece sara na taxi drivers ni Highway Taxis and Tours. Na sasaga ni kawa iTaukei. Ia, dina sara. Sara tiko sa tekivu dredre mai na bula. Dina sara. Dodonu cauraka na veigauna. Ia. E dodonu me na tiko tale e dua tale na ivurevure. Donu vakavinaka. Veivuke toka ena vuku ni kena qaravi na bula ena veisiga. Right, donu vakavinaka. Vakavi, levu na ka kece, vei keda na tu e tauni, sa da vakayaga na ka kece na veika la taucoko eda vakayagataka na ilavo. Right, dina sara. Right. Ka lalai ka lelevu sa na gauna na volivoli mada ga ke o marautaka toka yani 300 na dola. Dina sara. Taki veiyaga. Taki veiyaga. Sivia na basiketi. So sa na yaga me na dua tale tiko na ivurevure. Me vakataki Elma. Right. O koya dau volivolitaki toka mai vei keimami ena veimataka. Na pae. Veimataqali cainiti. Dina sara. Donut. Io. Na vaka tale ga kina, io, e levu na gauna. Dua na kena iwase ni nona bisinisi. Bisinisi valusia tu Mikaela Qalobula. Ai, no io qito na yakavi. Baleta o koya dau vakayagataka tu na sema ni veiwekani. Io. O koya e cava bibi vei iko, na pae, na ilavo? Io. Se na dra. Io, mo na dra. O koya ko vale keda tiko ni taukei. Na dra. Bisinisi, me bisinisi. Io. E, Mikaela. Bisinisi, bisinisi. Dua tale veiwekani. Io. E dua na vakasama me da na tiko vei keda. Io. Na gauna e oti kina na ka e volitaki vua na sitoa. Right. Taukei ni sitoa e sega ni lai kerekere vua na taukei ni sitoa. Io, au sega ni lako na supermarket, io, au na vugo i Mika, kerekere, kerea mada dua na custard. Io. Au na sega ni vaya. Au na solia ni lavo. Na gauna e leqa tu kina o Elenoa. Io. E? Gauna e leqa tu kina o koya. A vara ni sisivi, ko na veitukutuku. Sega o koya, e? Na gauna e sa sotava sara tu ga kina o koya na leqa. Io. Ni qai via vakatotolo e dua na vanua. Qai vakarau o koya e dua na taxi me cicivaki koya. Oi. O koya na sega ni qiri vei Rajesh. Rajesh. Qiri, cicivaki au mada au qai sauma na macawa qo. O koya qiri ga vei. Na vanua ya e dei tiko kina na bula ni veiwekani. Baleta au sa na nomu bisinisi, baleta au na sauma ga na gauna ni veisaumi. Rogoca, rogoca. E saumi. Era na sauma. Era na vakadinadinataka o ira na sema tu mai qo. Na bibi ni bula vakaveiwekani. E dina, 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 sa na bibi ni noda veiwekani vakaitaukei. E sega ni rawa ni cakava o Rakesh vei Jiten, sega ni rawa. E rawa ni cakava ga o Mika vei Elenoa, Elenoa kei Mika. Baleta na cava? Kedaru, na ka ga e duidui kina na Elenoa e sauma na nona sau ni vodovodo na gauna ni veisaumi, o Mika e saqasaqa. Iko vaka mo vatukutuku. Ia, vakabula tani vei kemuni sara na kata ni sema toka mai vanua tani, au kila ni levu sara era dau vakamuria talitaka na program oqo ka. Dina sara. Ka vaka tale ga kina na vakavakarau vei kemuni na turaga. Io. Mataka. Io. Mataka na ivalu. Levu na veikoronivuli, levu na timi era sa tekivu ra biubiu ena siga nikua. Dina sara. E so era sa tu mai na siga Lotulevu, ke sa davo maka tu mai Tavua na siga Lotulevu. Right. Vukelulu, Vukelulu. Io, Vukelulu. Io, na Arkes ni tosotoso vaqo, e dua tani, o koya sega ni toso me vaka me gade, vaka iratou Ratu Luke. Ratou gade mai Suva. Ratou na timi ni Gems. Io. Ratou gade mai, ratou mai sasara i Suva, ratou lesu tale. Arkes ni toso vaya, sega ni gade. O koya e toso tiko ena ivalu. Sa dina. E veitalai tiko o Ratu Kadavulevu. Gole yani. O ratou na gone ni Deni, o ratou Ratu Luke. Mai talai o Ratu Luke, dou lai saravi Suva. Dou mai lesu tale mai, dou mai talanoataka na cava na veisau dou sa raica i Suva. Na cina kei Suva. Na cina kei Suva. Koya gona vakabula tiko yani vei kemudou na gone ni RKS. Bula vinaka. Namaka tiko ena segment ka tarava na ituvatuva ni quarter final ena under 18. Dredre Ga Mo Cegu ena qai lesu vei kemuni tale mai ena yakavi ni vakadromusiga nikua. At Communications Fiji Limited, we are more than just radio. We are Fiji and the Pacific's largest and most dynamic media group, reaching people wherever they are, however they connect. We connect daily with over 3.77 million listeners across the region. Let's create something amazing together. On air, online, on the streets, on stage, Communications Fiji Limited is where connection happens. With innovation, reach, and creativity, we are the complete media partner for your business. Tomani ka vakuri na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni vakadromusiga nikua. Dina sara. Vakanuinui vinaka levu vei kemuni kece sara marama tina ni dau vata voli tiko mai ena vuku ni kena vakabutari na vakayakavi. Io. Turaga tama ena vuku ni sutu me na cakacaka. Dina. Na vakalevu na qaravi tavi ena siga vinaka nikua vei kemuni na gone vuli. Io. O ni sema toka mai ena vuku ni vakavakarau ni veitarogi. Io. Vuqa era veitarogi na macawa qo, vuqa qai macawa mai qo ena vuku ni term end test. Donu vinaka. Vakataki ni sa vakarautaki kemuni vinaka tiko, rogoca na gauna ni veitarogi, ni saga sara vakaukaua na nomuni gu. Kakua ni attempt-taka na veitaro. Dina sara. E sa rawarawa tu. Io. Ni vulica ga na veika o ni dau dredre tiko vei kemuni. Donu vinaka. Research, de rairai ena rawarawa cake kevaka ena vakamacala vei iko YouTube, e? O AI era ni vakamacala vei iko. Ni vakayagataka vaya ga tu eso na ka vaya. De dua na iwalewale ni nona veivakavulici ena rawa ni taura rawa kina. Dina sara. Na concept ni veika e gadreva tiko o qasenivuli me na vakavulica vei iko. Io. Tubutubu, da vakayagataki ira tale ga, vakayagataka vakayaga na noda gauna meda na wasea vata kei ira na luveda ena vuku ni vuli lesoni, baleta na gauna ga eda na guide-taki ira kina. Io. Ena wananavu tu ga na nodra bula. Na nomu tukuna tiko na AI, sa vakadewataka na turaga qo, the man who helped build a modern AI is now warning the world about it. Oi. Sa warning-taka tale tiko. A cava na bulia kina? Io, sa warning-taka tale tiko koya na kena revurevu kei na kena rerevaki na AI. Qai levu ra biu tiko mai qo na comment. Eratou sa leqataka tiko ratou ni o AI ena qai keliraki iratou tale mai. Ia sara ga. Ia na veika sa vakaraitaka toka na turaga qo, dua vei iratou na tauyavutaka na kena vakayagataki na AI ena mona livaliva. Na AI sa vakadomobula, e? Vakadomobula. O koya e rawa ni vakamacalataki iko mada ga mai. Koya mada ga rawa ni biuti iko tu vata kei dua tale, kila vaya, e? Io, na itaba. Io, io. Rawa ni o kotikoti mai vica vata na itaba qai tu ga vaqo, rawa ni veisutaka nomu isulu. Au raica mada ga na ka, au raica ni o mate sara toka iko, marama tolo cakava na ka ya. Ai. Io. O koya e rawa, kevaka mada ga o vakadroni na ulu. Io. O koya e rawa ni pori. Kotiva na ulumu. Io. Ko gona ya, me rau viriku tu e dua na tagane kei dua na yalewa, e? Io. Me qai rai mai vaqo nomudou na, se o nomudou ta, drau sa rego tu o iko vata kei dua na nomu workmate, e qai post-taki tu na mona livaliva. Me kani qito tu, io, mai vale se qai. Io. Io. A rawa ni vavu, e levu e cakava tiko me kani qito, e? Io. Io, eda sega ni kila na rawa ni vakavu. Io, vavulega. E vavala. Io. E vavala. Dina. Dua na kena au raica toka vei na wekadatou o Bill, e kabani. E. Kabani Bill mai Vukelei. Io. Ni o koya turaga loaloa, e? Io. Turaga dua na cauravou qai cakava me veiwalitaka vei koya. Uu, ni o koya kukuva sara tu ga na kete ni yalewa ya. Ai, ni qai gagala levu. Au sa tukuna, qarauna, qarauna, ni qai raica nomudou na ka qori, sega ni macala o iko. E ga meda na qarauna vakavinaka na noda vakayagataka tiko na mona livaliva. Io, vakadomobula dina, koya vakadomobula dina. Io. So na itaba ni biu vata na ka dina kei na itaba biuta o AI, eda sega sara ga ni da rawa ni sa veisautaka tale tu. Io. O cei e dina, o cei e sega. Io. Koya meda na qarauna tiko na dau vakayagataka na mona livaliva. Right. Sega ni ka kece e biu ena mona livaliva meda na vakabauta. Dina sara. Kere tiko kina. Dina taucoko. Meda na qaqarauni na itaba, io, so eda dau veiwaseitaka tu na itaba. Ia eda sega ni kila e bulia na, io, se kauta mai, solia mai o AI, e? Io, ko na page ya, ko na photo, e? Photo request. E, photo request. Me keitou kalavata. Ni sa biu mai na itaba ya, karua sara ni jina. Io. E? Tautauvata. Sota vinaka sara tu ga na background vinaka, e? Io. Me qai o daramaka tu na isulu ni cakacaka vana, airplane, se cava, na waqavuka. Io. Oi, sa yawa sara ga, e? Yawa vakadua, yawa. O, vana jet. Vakaciriloloma, e? Meda vakayagataka vakavuku, da vakayagataka ena so na vanua. Io. Mataka qo e veivuke tale tu ga na cakacaka, e? Right, dina. Ka vei keda na tamata cakacaka, eda vukei keda sara vakalevu ena noda cakacaka. Dina sara. O koya na veika na Ia, meda limitaka. Io, na ka e baleta na mona livaliva. Io. O koya na solia ga mai na ka o vakacuruma yani. Io. Right. Na ka o biuta yani kina, o koya na biuta tale mai. Na biuta yani vana mona livaliva. Right, donu. O koya ga ena biuta tale mai. Iko marama tau, na dua na kemu itaba no sisili tu vana pulu mai Laucala. Sa. Me sisili tu ena pool malua, sa vuki me mermaid. Io, so na ka vaqo ya, eda qarauna, da nanumi ira tiko na luveda. Right. So na ka vaqo ke na rawa ni veivuke, io, meda na yalana. Me keitou vakaraica tiko. Right. Meda na saga, meda na vakayalayalataka na nodra vakayagataka na luveda. Io. Dina sara. So mada ga na gauna, dua na itokani keirau dau veimuri tiko i vanua ni cakacaka. Na cauravou qoka, o koya sa vaka sara. Koya muri iko se ko muri koya? Keirau dau lala veimuri, io. Veimuri. Vaka me keirau veitokani tiko i vanua ni cakacaka. Oh, right. O koya so na gauna, da rai ni vaqo ka e vosa tiko vua na AI. E vosa tiko vua na AI. Sa dina? E sauma tiko mai o AI na itaro kece e taroga tiko. Io. Vaka sara. O tamai yavu. Veitalanoa tiko e. Kedatou ga. O tamai yavu, o koya e vaka me, o tamai yavu. O tamai yavu me. O Demesi. O, io. O koya ni dabe tu vaqo, na rai tu vaqo ni, e rau veitalanoa sara tu ga. Ui. Vaka me rau veitalanoa sara tu ga, vaka me rau date. Koya na veitalanoa na caka vata me, veitalanoa ga ni date. Io, koya na vadabula veitalanoa caka tu e vana. Io, ke ko dou raica ko dou dredre. Io. Dua tale ga na gaunisala au raica tiko, koya na veika vakailavo, e. Io. Na nomu ituvatuva vakailavo. O koya e veivuke sara kina vale. Donu vakavinaka sara. Au cakava sara ga, au dau cakava toka kina ya. Right, mai. Ka ya ga, e? Right. Me vaka tale ga ko na nomu pick-taka o cei wini vei rau na. Rau na bet. A bet. Qori, analyze taka na qito, e? E pick, donu e pick-taka ya o AI. Io. O yau keu bet vata kei kemudou suka na 50. Sega, o yau sa tukuna tu ga Spain. Se bera au sa, au qai via make sure tale. Io. Kila vaka meu 50-50 tiko, baleta au kila tiko na Messi tiko mai Argentina, e. Io. Vaka me. Messi kaka. Au kaya. Vaka meu tukuna. O yau bolitaki Spain tu, noqu dau via veivala ga vata kei rau qo, e. Io. Na kutu sa mani tarogi AI sara, e. Analyze taka mada na qito ni Spain. Mai na tekivu na qito me yacova mai qo. Na biuta mai qo rau na analysis taka mo AI vei au. Vakatudeitaki au sara tu ga, o na na toso tu ga na bet qo, na toso. Marautaka na nomu sede? Io, marautaka, mama, e. Ena vale ni vinaka na vuku ni veisemati ena yakavi vinaka nikua. Sa kune na nodratou waqa na Marama. Io, tukutuku, me toka ena mataka vinaka nikua, ena Facebook page ni Viti FM. Ni rawa ni semati kemuni tale ga kina. Right. Oti e walu na siga. E sa qai mai takasi toka na nodratou waqa na lewe ono na wekada. Ratou sa mai vueti bula ena macawa sa oti. Io. Ena baravi ni koro ko Naceva Cicia ena Yatu Lau. Right. E ratou tabaka vata toka mai, e laurai tale toka ga na yaya ni veiqaravi vakavalenibula. Na nodratou dui beki, na ID, era kunei vata kina, ka sa dua na ka marautaki ni mai laurai tale vaya, e? Donu vakavinaka sara ga. Na qai raica ke mai sa. Ratou na gone qo sa ratou curu. Vakaciri loma tale. Vakaciri loma, ratou se davo tiko na valenibula mai Tumi, dua vei ratou na nasi keirau veitaratara tiko me qai gade mai. Me mai vulagi ena sala ni kakaburaki na Viti FM. Okay. Vakabauta na dua na siga na macawa mai qo na qai kau tiko mai kina. Io. Dua vei ratou na nasi oya me mai talanoa sara ga vei keda. Io. Ena vuku ni veika e lako curumi ena gauna eratou a luvu tu kina na loma ni 36 na aua. Dredre Ga Mo Cegu ena qai lesu vei kemuni tale mai ena yakavi ni vakadromu siga nikua. Bula Fiji villagers, we've had a bit of a glow up and we know some of you are probably wondering, "Hey, wait, where did the videos go?" Don't worry, we didn't hide them. The video section has a brand new name and it's now called Watch. That means all your favorite videos and shows are now in one place and easier to find. Want your Fiji Village Straight Talk with Viji and Orion? It's there. Looking for Dredre Ga Mo Cegu? It's there too. Latest videos? Yep, all there. Don't miss the Watch section on Fiji Village, your trusted news provider for the latest videos, stories, and shows all in one place. Go and have a look and tell us what you're watching first. Ia tomani kai otioti tale ga ni Dredre Ga Mo Cegu ena vuku ni veiqaravi ena yakavi vinaka nikua. Donu vinaka, ena vale ni vinaka tale vei kemuni na suka tu na cakacaka, veidredrevaki tiko ena yakavi nikua. Tamai Yavu e cava? Tamai Yavu e tiko na nona ituvatuva, e. Ia, e bo. E bo nona. O yau na sega ni tukuna, mataka Aci, e? Oi, e bo. Mataka noqu Aci. Oi, e bo na nona bogi, vakabula tiko vei Tamai Yavu kei na nona vuvale, na dau taroga tiko na AI, na dau date vata kei na AI. Right. O cei e dua vei ira na tui ni date vata kei na AI? O Tamai Yavu. Ena vuku ni nona dau veitalanoa tu vata kei na AI, na veimataka lailai, ni cabe na vakacabisiga. Io. Na loma ni vakacabisiga, mai na 6 ki na 10. O rau conversation tu ga vata kei na AI, na veigauna. Ko sega tiko me dua na gone yalewa me AI. Ii, vakabula tale vei Mr. and Mrs Racule. Sa drau bula vinaka kabani. Turaga ni Tomuniqioqo, vinaka vakalevu sara na sema voli tu mai na Vanua Levu UK. Ena yakavi vinaka nikua, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veitokani mai na tai ni vuravura. Tonu vinaka. Eratou sa vakaraica ga na tabana ni draki mai Nadi, na batabata qo na yaca mada na yabaki vou. Au raica toka e dua na post biu toka na mataka lailai vei ratou na vakacabisiga. Right. Na isulu, sa dodonu me sa na dua na isulu me na biu vei ira na luveda, me ra Io, io. Luveda. Right. Me ganita na draki batabata. Eda lako curuma toka. AI, au vakaraica toka. Sega ni AI. Oi. Au vakaraica toka. Au vakaraica toka na itaba mai na dua na koronivuli mai Nadarivatu. Io. Right. Na batabata, o ira na gonevuli sa na cacaikete lelevu na koko ni batabata. E mada ira na tiko mai cake. Io. O kena tu mada na toka vaqo kei na vanua bucabuca. Eda qai vakila toka sa so na gone sa dau turi na mai cakacaka. Io, na mataka nikua sa baci vovoleka sara, valailai sara ga, valailai sara ga. Ko sikuli lako mai? Me sa baci vei, a? Sa gole mai. Sa meu totogi. Ke vaqori mo a draki tu mai na nomu tutuvi lako. Sega, sa dua tani sara na mataqali batabata sa lako tu qo. E dua tani. Io, o vatutuvi na mataka nikua vaka me sivia sara. Io. Taratara sui sara ga na batabata mataka qo. Qai vica na tutuvi? Sa qiri na transport. Io. Sa rai tu na kaloko, batabata tu. Draiva qiri, sega na transport. Qiri na draiva. Io. Sa kaya mai vei koya, kerekere, yaco i base, qai qiri tale mai. Drop kece vakadua ira kece qori, qai qiri mai vei au. Ke vale ko sa via vaka posta no GM. O koya mada ga, kevaka me a tu bale ga mai na sovu i ke. Sa, me ke gona batabata ni cagi. Na katakata. Sega, koya me ke vara bata o sa betu. Buno, buno. Se duru masi maka oti loti. Draki qo, ko tale tiko na cagi, qaqarauni tiko vei kemuni na dauqoli. Io, vei keda na vakayagataka tiko na Dina sara. Waqa ena vuku ni gole tiko na lewe siwa. Da vakarogoca, kerekere, meda na vakarogoca toka na itukutuku ni draki, na ivakaro so toka mai. Right. Mai vei ira na kena dau, e? Donu vakavinaka. Qo na veivakadeitaki ena mataka nikua, o ratou na tabana ni Navy. Io. Republic of the Fiji Navy, sa vakadeitaki ena kena mai yali tale tiko e dua tale na waqa. Ui. Isa lei. Dua na fiberglass qo, ena wasewase tale ga mai na yatu Lau. Isa. Ratou lewe ono na lewe ni waqa, biu mai ko Namuka. Io. Na waqa qo rauta toka na 10 na kaloko ena mataka enanoa. Me mua yani ki Fulaga. Namaki toka na gauna me yaco yani kina, mani seva, ratou sega mani yaco. Rua tale na waqa, ratou a biubiu vata, ratou sa yaco bula. Ia na kena ikatolu, e se yali tiko ga na gauna qo. Sa vakamasuka na tabacakacaka ni ovisa, vei keda kece sara na noda veitaurilogataki vata na nodratou vakasaqarai na wekadatou qo, ka ratou a biubiu mai Namuka ena igolegole ki Fulaga. Vakabauta keda da sega ni vuli rawa. Io, dina sara. So na ka vaqo ka eda dau vakatara na veika eda kila. Dina sara. Da raica beka ga na draki. Keitou na kaiwai. Io, da raica beka ga na draki. Veimakare vakalailai na lomalagi, da vakatovolea tu, tu gole tu mada, e? Right. So na gauna meda na qarauna tale toka ga. Vei keda na dau vakau waqa. Sa na vuravura qo ka sa toso, sa qase. Dua tani, dua tani. Sa da toso ena gauna va na ka ni mona livaliva. Donu mada, so na veiyaragi, io, so na veiyaragi sa tu qo ka ena rawa ni veivuke vei keda na dau vakayagataka na waqa. Dina sara. Ena vuku ni kena lai yaco tu na vakacakacaka. Io. Ena tiko eso au kila ni na tu eso na misini me na volia. Io. Me rawa ni na vakatakila na vanua eda na tiko kina kevaka e yaco e dua na vakacalaka. Donu vakavinaka, donu vakavinaka. E ga meda na qaqarauni sara tiko kina, matai ga ni ka, mo rogoca na ivakasala. Dina sara. Ni sa tukuna ga mai na tau ni draki mai Nadi, na vakilai tiko na kaukauwa ni cagi, ena 55 na kilomita dua na aua na kena totolo, sa yaga meda na qaqarauni kina. Sa yaga meda na veivuke tale tiko ga ena vuku ni nodratou vakasaqarai tiko na wekadatou qo. Dina taucoko. Mai Fulaga ki Oneata. Ena gauna qo na veibaravi mai na yatu Lau sa kerei tiko na nomuni veivuke, vakabauta ni ratou sa cakacaka vakaukauwa sara tiko kina o ratou na mataivalu ena nodratou vakasaqarai na wekadatou qo. Dins mataka! Dins mataka! Vakanuinui vinaka vei ira kece sara na gonevuli era vakaitavi tiko, na veikoronivuli era sa lamata cake. Io. Ena vuku ni kota fainala na duidui rara. Right. E vakarautaki tiko mera na laki vakaitavitaki ira yani kina. Okay, na under 18 qo na main, na main, na main, na main. Io, na main, under 18. Quarter finals. Io. Ni mai 20 na miniti me laki 2 na kaloko. Ena rara na Gavi Park. Io. Ra High School, rau na sota kina kei na matatimi ni Ratu Kadavulevu School. Ni sivi na 3 ena 5 na miniti. Ena yakavi o Cuvu College, io, erau na sota vata kei na matatimi ni Nasinu Secondary School, right, ena Gavi Park. Oh, veimama ni 4 ena yakavi. Mai vei? Lelean Memorial School, Davuilevu. Io, adi rau na sota vata kei na, a? Vata kei HFC Stadium. Oi, so, so. Vata kei Ratu Mavula College. Oi, so, me rau sota o Lelean Memorial School in HFC Stadium. Me ratou tukuni vei ratou, dou vola tiko vavinaka na ka. Vakalevu tale ga na matamu. Ia ni vo e 5 na miniti me laki 6 na kaloko ena yakavi. Right. Suva Grammar School, undefeated tale ga. Right, mate. Rau na sota kei na matatimi ni Ba Provincial Freebird Institute. Sota bula ya. Sota bula. Ena HFC Bank Stadium tale ga. Donu vakavinaka. O, cei vei kemudrau na itokani na gole sobu? Gole sobu vei, au na cakacaka tu na studio. Oh, io. E mataka na gole i Lautoka. Io. Oh, alright. Kami au, okay, tamai. Tamai au. Io. Mo qarauni tamai au tiko, no koya dau AI, prediction AI tiko vua. Au lako tabaki ko qai biuta cake na AI. Na qai rerevaki sara tiko na turaga. Ia, vakarau vinaka tiko yani. O keirau band tiko i Yasawa. Oi. Ia, mataka i Yasawa, na siga Lau, karua ga karua cakacaka vata tiko na yakavi qo. Io. Mai Loli keirau la. O koya, nona timi tiko na Raha, e. Oi. Io, na noqu timi o Ratu Kadavulevu. Keirau band tiko, 50 na dola. 50, mai. Dua na vakavakarau tale ga cakava toka mai na matatimi ni Davuilevu. O, dua tani. Au sa rai vei iratou mai Dawasamu. Au beretaka tiko na matatimi yani na Davuilevu. Donu vakavinaka. Kavetani tiko na dua na cauravou ni Mokani. Turaga Tai. Turaga balavu levu toka na turaga, naba walu. Au tarogi koya, i Tai, ena timi qo vakacava na kena gole mai? Se bera vakadua ni druka, mai qaqa tale qo na macawa ya rua sota kina vata kei vei qo, Saint John. Tukuna o koya, i Tai, na tosotoso qo na sega ni, au sa tukuna vei ira na cauravou me tou kua ni biuti Davuilevu ira. O Davuilevu e kilai tani ena noda vanua ena dua na ivakatakilakila vakabibi ena kena qaravi na lotu. Dina sara. Na lotu Wesele e Viti kei Rotuma, qai vaya ni taucoko tu mai na veitokoni ni vuli oti. O, vakadua. Tukuna o koya, i Tai, na davui qo me na sagai me na uvuci, me na qai vakila ni ko Viti na rorogo dina ni davui, na rorogo dina ni domo ni vanua vei keda taucoko sara. Sa dina. Sega vakadua ni via biuti ira o koya na nona vuli oti, sega tale ga ni via biuti ira na veitokoni mai vei ira na itubutubu. Ia, vakanuinui vinaka vei, vakanuinui vinaka vei ira kece sara na gone, vaka tale ga kina na dau ni veitokoni. Io. Vei keda na gole sobu ena vuku ni vakauta lili. Right. Kerei toka dua na vakauta. Io. Kerei meda na qaqarauni toka ena vuku ni, sa mosimosi dina vei au na vakacalaka qori. Ena vuku ni vakaulori. Vili toka ena totolo yalataki, veitalia bera na totoka yani 10 na miniti, 15 na miniti. Na yaco mo bera, mo yaco bula. Na yaco bula yani. Io. Ena vanua, ena vanua. O rau na veiwatini ya? Io. Me rau gole Australia. Isa. Au vakaulika toka. Mosimosi. Io, vakaciriloloma dina. Vakaciriloloma ena vuku ni veika yaco, e? Dua sa comment vaqo, that's satanic. Drau vakabauta ya? Kevaka sa nona lewa na Kalou me yaco na vakacalaka. Ia, dina sara. Se kauta ina nodrau bula, sa donu vakavinaka. Tiko ga na nona. Vakanuinui vinaka tiko yani vei keda ni da na maroroi tiko na lawa ni gaunisala, nanuma tiko e veivanua gole kina, a veisureti tale yani vakadua, yakavi nikua na yasayasa vaka Queens Road, mai Veisari, Wainigasau, Moivuso, na Kava Barrel, ena Moivuso. Oi, ko qori ko tukuna tiko mo J30 Biu. J30 Biu. Na yakavi sara ga nikua, ni na suka sara ga na Dredre Ga Mo Cegu, daru lai sota yani kina, cagi ni Deletovo, le dua cakacaka, niu nomu, o na rogoca sara ga. Wow. Ena bogi vinaka edaidai. Dredre Ga Mo Cegu, ena qai lesuvi kemuni tale mai ena Moniti ni macawa mai qo. E au Mika Qalobula. Elena Tomani. Alisi. Ni vakacegu vinaka. Happy weekend.